Welcome back to Tailor-Made Language Training. I'm Ines. Today I'm going to introduce you the phrase donner sa langue au chat. Donner sa langue au chat is a common phrase in daily life. If we translate it, this sentence literally means give the tongue to a cat. So are we talking about a cat? No. Actually, this phrase means I don't know or I give up thinking. Savez-vous le premier film de Sophie Marceau? Ah non, je donne ma langue au chat. Savez-vous le premier film de Sophie Marceau? Ah non, je donne ma langue au chat. Quand je mange, je grandis, et quand je bois, je meurs. Qui suis-je? Je donne ma langue au chat. Quand je mange, je grandis, et quand je bois, je meurs. Qui suis-je? Je donne ma langue au chat. Hope you enjoy this video. Please follow us on WeChat or Facebook for more interesting content. You can also scan the QR code, register for a free 60 minutes trial lesson. See you next week.